Jiṃṃa ilo ad naaj bōktok jabōn kōnnaan eo ak jerkān kōnnaan eo an jota in rainin me program in ekar kōpoojtok. Jerkān kōnnaan in ej pedped ioon mour an armej im ej tallepin etan Jumettōr. Eñṇe ej jabōn kōnnaan eo ak jerkān kōnnaan eo ad wōj. Naan in jumettōr ebwe an ḷap peḷaakin im meḷeḷein. Im program in ej rōjañ jabdewōt ajri ro reddik me ilowaan epepen in ekāāl, jej jab ba rūtto ro, ak ajri ro reddik im rej jañin kar roñ kab rej jañin kar meḷeḷe, āinwōt ke naan in ej pedped ioon mour, jekōṇaan lewōj bwe koṃwin lale im kōḷmānḷọkjeṇ kake eo āin ad wōj mour ñan e rainin. Jerkān kōnnaan in jumettōr ej lōḷñọñ rūtto ro im ej juon iaan naan in kapilōk ko rej atar mour an jiroñ im likao eḷaptata eḷaññe rej ekkeke ṇae rear. Jumettōr ilo kilin lōta ko Alele ej kōṃṃani, koṃ naaj lo pija in epād ie, pija in jumettōr, im ilo pija ṇe koṃ naaj lo juon kōrā jiroñ ej kab ekkeke ṇae rear im ej ṃarōk juon buñi im kōṇak juon nieded, ej ṃōj in ej kotak dekeinin eo ṇa ilōñ in pojak in kōṃṃani jerbal ko wōj an kōrā iuṃwin meram in naan in jumettōr. Jumettōr naan in meḷeḷein ej waḷọk wōt ñan ajri rot ṇe ak jiroñ im likao rot ṇe jinen im jemān rekar kōjajaiki im kōjparoke jān bwil im maḷoñ, likḷọk, likḷọk, likḷọk im iien eo ej ekkeke ṇae rear im erom juon eṃṃaan ak juon kōrā, rej roñḷọk naan in jumettōr iṃaan bwe kwōmaroñe. Meḷeḷein rej leḷọk anemkwōj ñan e kiiō bwe en jino diwōj im pukpukot laḷ eo an make, kaḷapḷọk laḷ in ad, im jerbal ñan jinen im jemān, im ukōt bōkā eo ñan er, ālikin aer kar baj tutu im aidikdik kake im kōjparoke im kōjajaiki im oṇaake jān jorrāān. Men in ej rule in mour an armej. Jān Ṃajeḷ in ḷọk ñan aolepen peḷaakin laḷ in, ejjeḷọk armej rej kōjparoke im eteḷeteḷ im ḷak rūtto eoktak eṃṃan jinen im jemān. Ejjeḷọk. Ak ewōr wōt ukōt bōkā. Im naan eo ṃōttan ukōt bōkā eñin jumettōr iṃaan bwe kwōmaroñe. Meḷeḷein ñe eṃṃaan men eo epo eo wōj jān eṃṃaan bwe en jikjik wa, bwe en kemour jinen im jemān kab nukun eo an, ak en ekkal eṃ, ak en ekkat im kalōñḷọk men in mour, im raro im men ko eierḷọk wōt, im kōjparok bwidej eo aer kab meḷan ko aer. Ej jino men kein jān wōt raan eṇ rej ba jumettōr. Ak ñe kōrā eo, ekwe eñṇe koṃij lo ilo poster cover ṇe, ak kilin lōta ṇe, lie ṇe ej kotak dekeinin ṇe bwe en jino kōṃṃan jaki kōn āin jinen im jemān ak nukun eo an, ak naaj baaṃle eo an, wūjḷā in wa ko aer, ak jepkọọk in ṃōko ṃweer, ajin ṃōko ṃweer, im men ko wōj ṃweier. Ke dekeinin ṇe ej represent e men ṇe rej ba economy ak jeraaṃṃan eo ad. Innām ekadik kabwilōñlōñ bwe rainin eḷaññe jej waanjoñak kōn naan in jumettōr, jej bar lo wōt ippān ajri raṇe nejid bwe rej etal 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 im ḷak ekkeke ṇae rear, jiroñ im likao, im jino deḷọñ jikuuḷ kaṇe, jej roñḷọk er jumettōr. Reḷak jumettōr, rettōr ñan ṃōn idaak kaṇe ṃokta, rejjab ettōr im kōjparok meḷan ko, jekjek wa, ekkal eṃ, kakat, rōrō, ak reidaak. Idaak, idaak im ḷak tab, rerọọl liktam bar jaja ippān jineer im jemeer. Ejjeḷọk ṃōñā, ejjeḷọk jobintutu, ejjeḷọk jikka, ejjeḷọk aolep kain men in aikuj ko aer. A eṃōj ad ba jumettōr. Jekjek eo ṇe rainin. Ia in eroeḷọk ie kōn ad kar juḷọki jeḷā kein ad im bōkitok jeḷā ko ejjab ad im kōjparoki. Juḷọki kein ad jān Anij kab aḷap ro ad me rekar ekkar ñan laḷ in ad kab mejatoto kein ad ilo peḷaak jab kein jej menono ie rainin. Kiiō juon ettōr rainin, pija eo ṇe koṃij reiṃaanej im loe enaaj ilo jabdewōt iien ak koṃ naaj bōki kilin lōta ko im loe, kōrā ṇe ej jino jerbal im ukōt bōkā. Kiiō kein ṇa rear. Eḷaññe kar pija in eṃṃaan men eo, enaaj kar totok juon ilen ek kab ūlūl eo epād ipein māāl eo bwe en pojak in jekjek ak ṃade eo ñan an ruprup im kōḷapḷọk aelōñ eo an, irooj ro an, im men ko āierḷọk wōt. Ak eban kab rọọl likūt im jaja, ejāmin. Bwe eṃōj an juon ettōr. Jebūroṃōj kōn ajri ro nejid rainin. Program in ej kwaḷọk wōt naan in bwe kōjwōj eo me eṃōj ad wōj jiroñḷọk ro nejid juon ettōr jen kanooj kōḷmānḷọkjeṇ ia in jorrāān in ewaḷọk ie. Ke eṃōj ad ba juon ettōr, a jeḷā kilbōk rerọọl im kajjitōk ewōr ke raij, ewōr ke pilawā, ewōr ke jukwa, job, nuknuk. Kain rot mour. Ejjab kain mour eo an kar Ṃajeḷ in ṃokta in. Im naan in eaorōk juon ettōr bwe jen kōmeḷeḷeiki bwe jouj jen jiṃor lo meram in im jerbal ie bwe en ejjeḷọk jorrāān ej waḷọk ñan epepen in kab ro rej juraake epepen eo ej wanlōñtak wōt. Ekwe eñṇe kar jerkan kōnnaan eo an jọteen in juon ettōr, jiroñ im likao raṇ, bar juon alen, ededeḷọk an jinemi im jemami jiroñọj koṃ ke juon ettōr. Jab tōtōr ñan ṃōn idaak ko ṃokta, ej ṃōj ṇa rọọl likūt im jaja. Ak koṃwin ettōr ñan jerbal ko kab kōḷapḷọk laḷ eo ami, kwōj bōk ñan wōn ke kwōmake. Enaaj tōñin mejjinōṃ eo ekar ruo kaḷo ko kōḷọọm, bwe kwōn eṃṃakūt āinwōt juon eṃṃaan ak juon kōrā.